Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Julai 2017 buidbaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Mongdur uttore 2 lomboror Nemrer elaka Komonse Foira Bazarottu BGB ókkol farar bútore goli Rohingya ókkolore kosúri sára dóri thiañ gunari luwat asé. Mongdur uttore Rohingya dongot giyói de háilla só zon Rohingya raitta cek gorí baade dóriyare honó kosúri sára bon gorí raikké. Bormar gormane Musolman ókkolore nicána banai, hás gorí Arkanor Rohingya ókkolore nicána banai zulum gorédde híyanor hélaf Iranor mazé hórtal goríbo aidde cukkurbare. Mongdur doine Sitapurottu Rohingya ókkolor zomin kobza gorí loi féler gormane adde Mog ókkole. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore 2 lomboror Nemrer elaka Komonse hóde Foira Bazaror mazé giyói de háilla BGB duizon Foira Bazaror bazaror mazé nicá háibolla aiccé de woktot rait uggúa guzara gorí no za wapes gáñthir mazé. Yíanolla gáñthittu aró háñt zon foijjonto BGB farar mazé aiyáre gáitte de woktor mazé acanakot duizon Rohingyare dóriyare thiañ gunari loiye honó kosúri sára, ezzonottu 1.5 lak 1.5 lak, híin óilde ek nomborot Jafor bin Nur Muhammod, ibáttu 1.5 lak thiañ. Abu Toyyub bin Jafor, ibáttu 1.5 lak thiañ. Hítara dunozonoré dóri baade raitta bout kún foijjonto bon gorí raikkíl, yá baade ezzonottu 1.5 lak 1.5 lak, 3 lak thiañ loi baade taráre eri diyé. Héndilla foittó din BGB adde militari farar mazé góille en hoilé honó kosúri sára manúic ókkolore dóri dóri sirif thiañ foicá gunari lode. Héndilla hár elakat foittó din gorát asé. Rohingya ókkolor kosúri sirif hítarar muúntu foijjé de óile híyan kosúri, híyanoré fórma diyaré, noóile zulum gorí mari dóri thiañ gunari lo, noóile lamba lamba sázar kes banai ziyólot foóñsai de, héndilla gorát asé de Rohingya ókkolore hár elakat foittó din. Mongdur uttore Rohingya dong hóde fara híyanor mazé giyói de háilla raitor 3:30 baze de tunor loti BGB adde militari ókkole farar sere dhákottu gíri accíl. Yá baade binna 7 baze de tunor mazé farar bútore góli fottí ekkán Rohingyar górot góli góli maiyafuain adde endilla ziín muúntu faiyé íinoré loiyaré eskulor mazé ainníl. Yá baade ítararé sáik goijjé intun saran loi. Sáik gorí baade basi basi héttu só zon Rohingyaré fúañti dóriyaré hé elakar sekengor mazé ehón foijjonto bon gorí raikké de híyan farattú zanaiyé. Héndilla foittó din yar agottú Rohingya dong hóde híyanor mazé honó perecan ocánti no tákileyó ehón BGB ókkole sirif Rohingya ókkol cánti táito no don ar Rohingya ókkolore ham horos gorí soilto no don, endilla moksod banai honó farar honó hóbor hítarattú no tákileyó acanakot gíri dhoóñr endilla purugram banaiyaré Rohingya ókkol hóufot táke fán ar Rohingya ókkole honó ham horos goittí mouka no fa fán, héndilla hálotor mazé banai rakíbolla ehón hár zagar mazé héndilla BGB ókkole bec gorédde híyan elakattú zanaiyé. Bormar mazé Bormar gormane Buddhist ókkole miliyaré Musolman ókkolore ettorfiya zulum gorédde híyan, yá baade Arkanor mazé Rohingya ókkolore ettorfiya zulum gorí hótom gorí féledde híyanor Bormar gormanor mukálefot gorí Iranor mazé aiyédde cukkurbare fañssán destríkor mazé hórtal goríbou héçe bútore. Ar hítara ek thaimor uore fañssán destríkor mazé Bormar Musolmanolla adde ar Baitul Mukaddasolla bóliyaré hórtalor mazé hítara awas ókkol tulíbou. Yá baade Islami dhoóñr Iranor tonzime híyanoré purugram anjam dedde yían hóbor mutabek zana giyé. Mongdur doine Sitapurot asé de Rohingya ókkolor zomin aijja bout bosór loti óiye de ekkán ekkán kobza gorát asé, ehón arekbar ódode kobza gorí Rohingya ókkolor zomin 100 taka foijjonto tará loi félaibolla purugram banaiyé de híyan ANA report mutabek zana giyé. Yá baade héndilla yar agottú yó Rohingya ókkolor zomin beca beci loiyaré kobza gorí félail. Hás gorí Sitapuror mazé asé de Rohingya ókkolor zomin bazaiti bazaiti ehón nizor bíça foijjonto loiyaré endilla Mog ókkolore de féler Bormar gormane. Ar hítarattú zendilla zomin ókkol lage, zaga ókkol lage, iín sirif Rohingyar baddadar dinna nosóli Rohingya ókkolor asé de híin tuwai tuwai loiyaré kobza goré de. Ar mura fara haçiyaré ítara zomin híinoré banaiyaré nosola nosóli háiyaré aiyédde héndilla zomin ehón honó kosúri sára Rohingya ókkolóttu loiyaré hédduror mazé kobza gorí féler. Yíanor bisar Honó mikká nái, ziyánolla zulúm gorédde yó goórmene, ar bisar gorédde yó goórmene, honó bisar Ruáingga ókkolólla nái. Taráttu zendilla mone hoó héndilla Ruáingga ókkolór sáñte zetúnot ziyán goittó mone hoó yían gorí, fura gorí, hótom gorí der. Aijjar hóbor eddúr, muúmikká aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.